Wadidaw, lihat teman, banyak sekali benda-benda berwarna hitam. Widih, rupanya ini mainan berlumpur teman. Wih, sangat berlumpur ya. Di sini kita ada keranjang teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, mainan pesawat. Wadidaw, sangat berlumpur ya. Nice, mainan karakter. Widih, ada juga mainan ular teman. Yes. Wow, sangat berlumpur ini. Wehehe, gokil sih. Wow, truk molen sepertinya. Okay. Widih, yang ini keren sekali ya. Wow, nice. Ada yang panjang teman. Amazing. Hehehe, ekskavator sepertinya. Betul. Wow, yang ini beroda 6. Widih, ada yang berantai. Oke. Hehehe, keren. Nice, mainan tembak-tembakan. Oke teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go. Widih, air bersih sudah siap. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Wis, kita kocok-kocok. Keluarlah ekskavator biku. Mobil konstruksi, alat berat, keren. Widih, mobil apa ini? Wis, ini mobil truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Nice. Wow, kita bersihkan lagi teman. Kita kocok-kocok. Widih, ini mobil bapak polisi. Mobil patroli. Keren ya. Wow, apa ini? Keluarlah lokomotif kereta api. Wis, menyala bangku. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Sampai bersih. Widih, sudah bersih. Ini pemadam kebakaran. Mobil pemadam api. Nice. Wadidaw, sangat berlumpur teman. Widih, dan ada school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Amazing. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Yang ini beroda 4. Widih, rupanya bus telolet warna merah. Amazing. Wow, sangat berlumpur ya. Widih, kita kocok-kocok. Wes, ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Taruh sini. Widih, mobil apa ini? Wah. Wes, rupanya mobil monster. Wih, keren. Ada mainan karakter. Wadidaw, ini Spider-Man. Nice. Widih, yang ini ada bulat-bulatnya. Widih, rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Taruh sini. Widih, yang ini berantai teman. Widih, dan ada tank baja.
Nice. Wow, mainannya banyak sekali ya. Sangat berlumpur teman. Kita bersihkan. Widih, ini kereta api cepat. Nice. Wadidaw, ada mainan pesawat. Widih, ini pesawat Citiling. Mantul-mantul. Wow, beroda 2. Keluarlah motor GP. Wehehe, motor balap. Taruh sini. Widih, yang ini panjang sekali teman. Kira-kira ini mobil apa ya? Wih, rupanya truk kontainer. Widih, mobil pengangkut barang. Nice. Wih, yang ini beroda 6 teman-teman. Waduh. Widih, ini truk sampah. Mobil kebersihan. Gokil sih. Wow. Mobil apa ini? Wih, rupanya mobil balap warna kuning. Amazing. Wah. Wih, ini lokomotif kereta api Thomas. Keren ya. Wow, ada mainan pesawat lagi teman. Wes, dan ada jet tempur bapak tentara. Keren-keren. Widih, yang ini beroda 2. Keluarlah motor cross. Mantul. Widih, yang ini mainan tembak-tembakan. Mainan tembak-tembakannya berlumpur teman. Wadidaw, sangat berlumpur ya. Ini sniper. Wih, hehe. Widih, ada mainan ular. Wadidaw, ini ular kobra. Nice. Widih. Widih, ular warna biru teman. Matanya merah sekali ya. Keren-keren. Widih, yang ini ular warna putih. Sangat menyeramkan. Oke teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.